الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pẽgda Wẽnnaam sẽn yaa yemlem naaba kod pʋʋsg la telgr n kõt nabiyaam Mohamad alayhi salatu wassalam, yẽ ne zak rãmb la sahabse la poorẽ zãma sõng gilli. Wẽnde poore tõnd pʋʋsda yãmba ne lislaoongã pʋʋsg yaa sɩda. Wẽnnaam yʋlsame tɩ d paam n yõonege wala formation islamique n boond tɩ yaa bõe tɩ wala séminaire wa sãnd sẽn boonde tɩ tʋʋmdã meng yaa formation islamique n na n kõ vẽenem lislaoongã dĩinã zakẽ la yõonegã yɩɩme tɩ yaa kom selg pʋgẽ, kom sil commune de pʋgã n welg tɩ yaa wa village sẽn boond tɩ Talf menga. Donc yõgna beene n na n sɩng wala avril le kiuugu a rasẽm a naase, a rasẽm a nu n na n kẽnga rasẽm a yoobe tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka ne tʋʋmdã sẽn sɩnge ne neemã n tog n paas ne sũ-noogo la kɩrenga. La d miime tɩ d sẽn yãk gom-zʋrgã ninga n na n sõse première édition wã wilgem al-islamu dinu aqidatin wa ibadatin wa muamala. Lislaoongã yaa dĩin sẽn yaa loɛɛg yelle, n yaa tũudem yelle, a leb n yaa wubl la zʋgr yella, tʋmd n taar yelle. Donc karen-saamdãmb sɩd pɩʋʋgã kaane n sɩd développe tɛma tɛm kãsenga ne n mi tɩ karen-saam n deng n pɩʋʋge n wilg yam sẽn na n tõog n tũ sor ninga n bãnga soaba bãngr sẽn yaa vẽenega la sẽn sõm n wa Wẽnnaam to-to. Karen-saam n leb n pogl beene n vẽneg n wilgi yam sẽn na n tõog n bãnga a nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, bãngr ninga sẽn na n puusa t'a sak n pʋg nabiyaam sẽn wa ne wã la zoe n zã nabiyaam sẽn gɩdg alayhi salatu wassalam. Karen-saam n le pogl beene n na n leb n kõ vẽenem yɛsa n ta tõk ne yam sẽn na n bãnga lislaoongã dĩinã tɩ yẽla dĩin ning Wẽnnaam sẽn yar la Wẽnnaam tus n kõ a yemsa yẽ me n tar yaood Wẽnnaam nengẽ kɩyaoom daare. Yẽ loogr poorẽ ne yʋnga d karen-saam kãsenga docteur Mohamad Ishaq Kindo, bãmb tall la sõsga n vẽneg n wilgi wala tʋlsem kãseng sẽn be Wẽnd sẽn nan ãdem-biiga yaa tũudmã yĩnga la yõod ninga sẽn be tũudmã pʋgã. Donc yibeoogã yaa karen-saam n tall sõsga n pirs nebã bãngr baoobo. Yẽ pʋg la karen-saam sẽn leb n wa n gome n ta tõk ne wa yɩlgrã yelle wala koom yõkre janaab soobo kazalika tɛɛm wẽebo la zẽng sẽn barẽ fãa. Karen-saam me n leb n poolge n kõ vẽenem sẽn tar tõkre ne wala pʋʋsga a sard dãmba la a sɩf rãmba n na wa tʋg n kõ karen-saam n kõ vẽenem t'a tõkre ne wala nin-loeera a buudo la a yõodo la a nafa la tõnd na n sega ramadana ne alhaal bʋgo tɩ karen-saam kãsenga leb n wa pag tʋʋmda ne sogsgo t'a tõk n ne diinã tɩ bãmb me leo tɩ n wa tʋg n baase ne wala kũun dãmba b lagm n kõ wa tɩ ba gelle. Tɩ tõnd na n kell n pa yãmb micro wã n pʋʋse wala d karen-saam kãsenga docteur Mohamad Ishaq Kindo tɩ d mim tɩ yaa bãmba n dee tʋʋmda n yaa ba yõkdga a sɩngre a yõgenego a tɛm dãmb wɛɛngẽ a karen-saam dãmb tõkre a yɛla fãa yaa bãmb n kẽna hal t'a wa tʋg n wʋm biisi na wa y fãa sẽn yã t'a yaa vẽenega. Donc buudã gilli la wa tall n meng rãmba la kom sɩlg rãmba fãa gill maand b la doaagã ne bãmb me vɩʋʋgã sẽn paoode tɩ baas sẽn wẽdg n yãk bũmb n kõ bãmb be n zẽe bãmb soglgã n sogl b meng yĩnga bãmb na n pʋʋsb lame pʋʋsg sẽn yaa kãsenga. N yẽ loogr poore b mim tɩ yaa association rãmbã yiibu n yãls kaane ne tʋʋma n na n sõg nin-buiida la b yõgn yõgenega tɩ yaa association Salam n yaa association kãsenga n be wala wogdgo la wala wa-yugi la bobo tɩ bãmb me getame n sõngd wala formation rãmba tɩmsgo la yõgeneg sẽn bee pʋgẽ bãmb me yãka délégation tɩ wa pʋgẽ yaa rẽ n kɩte tɩ boond tɩ bãmba fãa gilli b talla yõgeneg sõnga tɩ bãand b doaaga n kõt association Salama n paasd beene Ansaru Dawa n be wala nagrẽ bãmb me yãlsame ne b zãma wã n na n sõnge wala yõgenegã pʋga tɩ d maan doag n kõt b fãa gilli tɩ Wẽnnaam gʋls yel-sõmd n kõba la Wẽnnaam zɩsg b yaooda alkiyom daare. D na n kell n pʋʋsame wala wat ba gilli n wa n deeg b wala bãngre la nafa la vẽenem dĩinã pʋga tɩ Wẽnna ket b rɩk n tʋme n tar nafa a kiyom daare. Pʋʋd karen-saamdãmb ninsẽ wa wã pʋʋsd med ya wa n zẽk b kareng wa yels la n manif la b tʋbre wala tʋʋmdã pʋga d pʋʋsda tẽngã naaba tɩ Wẽnna kõ a laafɩ la d pʋʋsd kom sɩlg meera la d pʋʋsde ned woo neda sẽn wakat b pa boaala tɩ yaa Wẽnnaam dĩinã sababo kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kẽsd fãa gill laafɩ Wẽnna kɩt la namsga. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wilgdame tɩ yaa sɩda tʋʋmda a pa wa zãma na taab n lobe wa zĩig sãnda sẽn yõg n tʋ-tʋ wa ye yaa Wẽnd n bot yaa zamaana biiga yaa wa tall n meng biiga la Wẽnnaam yols yẽ me paoong wɛɛngẽ tɩ yẽ me get yẽ me sẽn tõe n nafa buuda yaa yẽ sẽn na n sõngba tɩ fas Wẽnnaam dĩinã tɩ b na n yõg n tʋm bãmba la b sɩng n tʋmda tʋʋm sẽn ka woto kɔa tɩ wa yãk yam n na n wa ne moẽmba tɩ b vẽneg dĩinã n wilg neba tɩ dũni bas n fõn kõ neba to tɩ dũni na n saama. La b sã n paam Wẽnde n bãng dĩinã, dũni maneg yaa, alkiyom maneg yaa. B sɩd yõgendgame, b kẽesa yɛl wʋsgã pʋgẽ tɩ d kot Wẽnnaam n kõ yõgenda, tɩ Wẽnnaam yɛlga paoongo, Wẽnnaam kẽng ne tʋʋm taoore, Wẽnnaam loka halala, Wẽnna zãaga ne bõn kõbg toor-toore, Wẽnna kõd alkiyom yaooda. Tõnd na n paaka n kõ message ne lislaamba rasãmba, Wẽnd sẽn lok b arzɛka tɩ dĩinã yaa woto. Wẽnnaam yeelame tɩ bõe: "Ya ayuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim." Yaa yãmb dãmba, yalla n pa na n togl yãmb ne torob la commerce n na n yɩ sabab n tɩlg yãmba n yɩ non-zabdg alkiyom daare? La yãmb sẽn na n kõ sɩd ne Wẽnnaam la a tẽ tʋʋma: "Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum", tɩ yãmb nidg pãnga n zab n sõng Wẽnnaam sora ne yãmb arzegse la yãmb mensã yõya. Donc fo yɩ arzɛka n tʋm dĩinã tʋʋma, yaa fo meng la fo sẽn tʋm. Ya sɩ tɩ nebã nafame la fo n deng n nafe, fo na n deng n naf ne ka n deng n naf ne Wẽnnaam ninga. Donc zĩ-kãnga tõnd n boonda ned fãa t'a yiis la a yãk n nafe, tɩ Wẽnnaam tẽ tʋʋma alayhi salatu wasalam yeelame: "Khairu nnasi anfauhum linnas." Nebã soka sẽn yɩɩda ne la yel-sõmd Wẽnnaam nengẽ, yaa fo sẽn yãk nafa tɩ mad fo la sãag n mad nebã yõ la bũmb ning sẽn tʋg n yɩl yel-sõmde. Donc fo sãn yɩ sababo ned fa Wẽnnaam dĩinã, fo me tara yaood be kɔa. Donc d boonda lislaambã la sãmba sẽn tõe n yõgenba zem tɩ yaa karen-dot la y na n me, zem tɩ yaa wala misa la y na n me, zem tɩ yaa log tɩ yɩla n na n me n sõng lislaamba, zem tɩ na n vʋʋga wa dĩinã bãngr wotone n yaa rasem wãn pʋga a fãa ba yaa ra yɛng a yaa bũmb ning yaa sõma tɩ d kõt Wẽnnaam Wẽnna kõda yel-sõmde, Wẽnna lebsd fãa gill laafɩ. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. حي على.